Бо айык черде чарыш оол-кыстар ойнап туру. Оолдар сунуп туру, көрнем. Оолдар көгүжүп туру. Дээ ол мячик мосураңнап чору. Чарыш оолдар мячикти сүрүп туру. Оол-кыстар баршада дыштанныг хүннер саны мында ойнап туру. Баршада дыштанныг хүннер саны мында ойнап туру. Ол буду-биле тейип туру. Мячикти тейип туру оол-кыстар. Ол сунуп туру мында. А мында бейсбол ойнап туру. Эки ойнап туру. Изигде. Көрдүң?